Ya ke wek. Ëla bï ya ke rɛ̈ɛ̈r piny Madiŋ Awil yic, ë kɔ̈k lueel, Madiŋ Awil ë luööi. Ë luööi ya la pam, ku jɔ ke pöm miɛt ya ë thok. Na caŋ ke thok, ca dan abak atɔ̈ wën, a wën caŋ la custom tɛ̈n, ku abï këde caŋ adï bï a kuany. Awek kɔc cï thok ka buk a kuany, ë wën ë ke luɔi ka. Ca dan ku luööi rial bak, dït ke ke bak ŋö bɛ̈n looi. Ku bɛ̈n dït piny tɛ̈n kala, ku cïn raan wël luööi. Madiŋ Awil thiëëc la we yïndä. Ku luel aka mɛt ke yïn. Maktab diäär Madiŋ Awil ago waraka yak, makatim kɔc cï nyuc ke min nɛn. Ku cïn raan cï thiŋ Madiŋ Awil cɔɔl ë bäk mɔ̈kë. Ba rot ë cɔk piny ba naŋ maktab. Cän an, ë kë wïc diäär wïc abuk cɔɔl. Cïn raan cï wo thiëc. Ku mɛn riëëu tɛ̈n path, awɛ̈t ë ɣöö wa cï wo dhïm tɛ̈ɛ̈n ween. Wëë raan ya tïŋ, jiɛɛmde ya diäär, ke cuk cɔɔl bï kuat tik, bï naŋ këde nɛ̈k ke yen bï ya bɛ̈ɛ̈r bï. Lakin ke mïth Madiŋ Awil kɔc ke cuk gät bɛ̈n cïn acï wo dhöl. Wëë lɛ̈k ɣöö riɛnkun bïn ku rakamdun telefon ku ya buk lou yök. Ku na lou bɛ̈n ke diäär ku thai kɔ̈k ka lou yen wëë bïk aa lɔ jïïr tayara kɔ̈k ke lɔ Masir bï adï alɛ̈k. Ŋu ca maan tën Madiŋ? Ŋu raan tuc Madiŋ yic, Madiŋ Awil, ŋu raan tuc Madiŋ yic? Kë cï Madiŋ ka ye kony, na nyin acï kuany, kë cï Madiŋ kony. Ŋu raan tuc yic? Telefon acie kuany. Ku na bä yïn raan dɛ̈t kuany gabana jadid, ke raan la gabana yɔ̈ɔ̈k ye telefon kuany, ku yen ŋö cï kuany telefon? Ku duëër ke bï a looi këdäŋ. Ku wek aa woi ku bïn kɛc. Wala ku këdun kit waak, ba kek aa piŋ waak yiic. Acïn raan ben ke raan, akï waak abï aa kït bï raan jal an, ayöök guɔ̈p. Ke kan aa kït waak, ku luel rin mention ke yï dam. Ku näk yïn, ku luel, mumkin kït waak. Cï wäär ë wɛ̈t ka kï raan awaak kït, ku lek aa röt Uganda. Ca bï cuk yök. O Madiŋ Awil wa, acuk gam wo diäär Madiŋ wa, wo ŋuɔ̈t. Lakin wa man, wɔ nɔŋ këdan cï yïn looi ku muk wek thïn. Cäk bɛ̈n a sultan ke yïn looi ke dhamana yïn looi wa cï ben lat. Madiŋ acï lat, ku diäär Madiŋ acï lat. Pan cɔl Madiŋ acie pan cï bï looi Junub tɛ̈n. Na ye ke gam Madiŋ yïn ke bï juëc, ke wa juëc na sultan. Jaŋ yïn ŋic cï Madiŋ looi. Ëŋö wo pal thɛny, go wa ɣöök, go ɣöök, ke cïn raan wo thiëëc. Na ye lëŋ ë man Madiŋ cï puɔ̈u riaak, në kë lueel ke bï we bä nyuc cïmën kënë, ku ye mat ke media. Kënë keek abɛ̈ɛ̈i wek kɔc, kɔc rɛ̈ɛ̈r media, ke bï thaŋ kiith, ke riaak kɔc bï nyuc. Ku le we mat ke media, jɔl ke luöi media. Ku wek ke na bï döŋ media tɛ̈n bï kek aa piŋ në wään lueel ŋɛk ë mat ke media, ku cïk lɔ̈k looi, wo kak lat, ku bï döŋ akɔ̈ɔ̈r ke ye lɛ̈k. Wa bï jal a puŋ thïn tɔ̈ ya, bï a lueel ku puŋku. Cï bï rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n a Darfur. A Darfur cï min duut wek kɔc ë media, kɔc ë nyuc ke bɛ̈n dɔm thok min bɛ̈ny ke ŋuɔ̈t kït yɛn lam. Ee ka bä min a Darfur ë ka. Ma Madiŋ bï rɛ̈ɛ̈r mat ke. Ŋa këde man ŋa ka ɣaac ëtɛ̈n? Na Madiŋ bɛ̈n ë mat cök ka mïth Darfur. Ku cïn raan cï tik. Acï bɛ tuɔl ke kɔc MCA ya kɔc kɔc ke dɔm alɛp. Yïn na dɛ wɛ̈t ka muɔ̈ɔ̈i raan në lueel ë mat ke media path, kɔc aa lɛ̈k mïth, abï ka looi adä. Ayï bä cï man apɛi. Samuel. Kwes. Wok acï bɛ jam kedï. Bas kënë.